والابجريدنج لنفسنا. ايه اخر بيتا بلوكر نزل في العالم؟ اخر بيتا بلوكر نزل في العالم ايه؟ يعني هل البيتا بلوكرز دي حاجه جديده ولا قديمه؟ قديمه جدا، من ستينات القرن الماضي، يعني 1960 نزل بروبرانولول، ثم نزلت بعد كده جروف بيتا بلوكرز، وبعد كده اخر بيتا بلوكر هو ايه؟ نيبيفيلول. اخر بيتا بلوكر دخل مصر برضه كان نيبيفيلول. وبالتالي هي الشطاره ان احنا كونتينوس ابجريد والامبروفمنت بتاعنا ان احنا نابديت اور سيلف بالداتا الجديده ثم نابلاي الداتا ديت ونيفر ان هي بوسبل، ونيفر الدواء ده موجود رانولازين موجود كتير بره، بقى له زمن موجود بره، بس هو لسه داخل مصر قريب. از انتروداكشن احنا الفوكس بتاعنا مين على الهارت فيلير. الهارت فيلير بريفالنس هو طبعا فيري وايد سبريد، مور ذان 64 مليون بيبل وورلد وايد عندهم هارت فيلير، واستيميتد ان واحد في كل 5 هيديفلوب هارت فيلير وين ذير لايف تايم. الهوسبيتال ادميشنز بتوصل ل 50%، والنوع اللي هو مش جديد الهارت فيلير ويز بريزيرفد ايجكشن فراكشن بيزيد ييرلي اباوت 1%، بيقرب ان هو يكون 50% من الناس اللي عندها هارت فيلير از هول. والتقسيمه اللي موجوده في الجايد لاينز اللي هو ريديوسد ومايلد ريديوسد والهاب بيف، والنوع الرابع اللي هو از امبروفد ايجكشن فراكشن زي ما كلنا عارفين، مش هنطول في المقدمه دي كتير. هايلايتنج بس ان 50% من بيرسونيل اللي عندهم هارت فيلير ويل يعني suffer of death within 5 years from their presentation. 50% من العيانين دول within 5 years will die of heart failure consequently. النيبيفولول في الهارت فيلير 1 من الاسينشال 4 بيلرز في الهفرف، زي ما كلنا عارفين ان الفور بيلرز بتاعت الايجكشن فراكشن less than 40% الهفرف، الارني او الراس بلوكيد، الاس انهبيتورز واف نون توليريتد هيبقى الاربس، ثم بيتا بلوكرز والام ار اي والاس جي انهبيتورز، ثم اديشنالي لو في بعض العيانين محتاجين نعمل لهم نون فارماكولوجيكال ثيرابي بالديفايس ثيرابي زي الاي سي دي والسي ار تي دي بنبروسيد ان ساتش كيسز. بينما البيشنتس عندهم مايلد ريديوس ايجكشن فراكشن ما عندناش غير الدايوريتكس فور فلويد ريتنشن والاس جي ال 2 انهبيتورز از كلاس 1 انديكيشن، ثم بقيه اللاينز كلاس 2 بي. النوع الاخير اللي هو هاف بيف، الجايد لاينز بتقول ان احنا ممكن نستخدم الدايوريتكس طبعا والاس جي انهبيتورز وتريت الاندرلاين كوز. مكان البيتا بلوكرز محفوظ في الجايد لاينز لان اي بيشنت عنده اي سي اس with ejection fraction less than 40% regardless الهارت فيلير symptoms as class 1 وروتين يوسج في البيشنتس عندهم اي سي اس regardless الايجكشن فراكشن ده as class 2A. بينما في الهايبرتنشن كان اهتز عرش البيتا بلوكرز على مر السنين اللي فاتت، ثم دايما بتحط الجمله بتاعت الكومبيلنج انديكيشن اوف بيتا بلوكر، يعني وارنت يوز اوف بيتا بلوكرز تلاقي بيشنتس عندهم هارت فيلير او انتي اسكيميك ثيرابي في السي سي اس، او الهارت فيلير هارت ريت كنترول في البيشنتس عندهم اتريال فيبريشن دي 1 انديكيشن. طب ريجاردنج بيتا بلوكرز، الرول بتاع بيتا بلوكرز في الهارت فيلير از ويل نون as simplified. احنا نقلل الهارت ريت، هنحسن الفيلينج تايم، هنبروتكت من الاريزميا، انتي سمباثيك افكت ويقلل الهارت ريت وبالتالي بيحسن الفيلينج برضه بتاع الهارت ويقلل الابتوزز اللي بيحصل، ثم ريديوسينج الكارديك ريموديلنج. ده السمبليفايد اكشن بتاع بيتا بلوكرز في الهارت فيلير. طب ده لكل البيتا بلوكرز؟ لا، للي تم الاستاديز بتاعتهم اللي هم البيسوبرولول والكارفيدالول والميتوبرولول ثم النيبيفيلول. وده الهيستوري بتاع بيتا بلوكر زي ما احنا بنقول ان هو ابتدى من زمن بعيد قوي من 1960 ليتلي في 2007 طلع السلكتيف فازو دايليتنج بيتا بلوكر اللي احنا بصدده اللي هو نيبيفيلول، اللي هو احنا بنقول لازم نريزيست الانرشيا لو احنا مش عارفين عليه نعرف عليه ونحاول نابلاي الكلام ده في الكلينيكال براكتس بتاعنا. طيب ونيفر احنا هنستخدم البيتا بلوكر في الهارت فيلير اللي هو ويل نون وان اوف ذا فور بيلرز في الهاف ريف، لازم يكون في بعض الحاجات بتكنترول التشويس بتاعنا في البيتا بلوكر زي الديجري بتاعت البي 1 سيلكتيفيتي، الفازو دايليتور اكشن، بلاد بريشر لورنج افكت، الميتابوليك افكت، انترنسيك سمباثيك اكتيفيتي، سنترال اورتيك بريشر، والتارجت اورجان دامج زي ال في اتش والارتيريال ستيفنس، وكل دول ماركرز للادفيرس اوت ايفنتس ان ساتش بيشنتس. regarding cardio selectivity بتاعت النيبيفيلول هو الهايست cardio selectivity. الفيري هاي selectivity البيتا 1 versus بي 22 بيليسن السايد افكتس اللي بتحصل من النيبيفيلول وات ذا سيم تايم بيورنت ان البيشنت ده such molecule will act more on the cardiovascular system in a better way وبالتالي better responses. At the same time عنده بيتا 3 receptor activity agonist activity وده برضه بيكونتريبيوت الاندوثيليوتروبيك افكت بتاعتهم والفازودايليتيك افكت اللي احنا بنشوفها مع النيبيفيلول.
الفازودايليتور افكت ديت عن طريق الاستيموليشن بتاع البيتا 3 ريسبتورز، وبيحصل ريليز للنيتريك اوكسيد ثرو اكتيفيشن للنيتريك اوكسيديز سينستيز انزيم. This favorable hemodynamic profile includes the reduction of peripheral vascular resistance while maintaining or improving cardiac output, stroke volume, left ventricular function, whereas non-vasodilating beta blockers tend to raise peripheral vascular resistance و reduce cardiac output و left ventricular function. طيب regarding الثيرد بوينت اللي هي blood pressure lowering effect، هل هو بنفس الافيكاسي بتاعه الريدكشن بتاع blood pressure at other antihypertensive measures؟ اكشولي الاستادي دي اللي هي مش جديده، دي اتعملت سنه 2008، كانت بتكمبير النيبيفيلول with other agents antihypertensive agents زي الاس inhibitors والاربس واذر بيتا بلوكرز والسي سي بيز. all of them were in favor of the usage of nebivolol in such category of patients طبعا. طيب الهارت ريت، احنا دايما في البراكتس بتاعنا بنقول احنا حتى لو استخدمنا النيبيفيلول بس بنشوف الايفكت بتاعه الهارت ريت متاخر شويه. دي كانت ستادي ما كانتش كبيره شويه، ولكن هي اوضحت ان هي في دوز ريليشن ما بين الدوز ريليتد ايفكت اون ذا هارت ريت according to the age group. Whenever you increase the dose in different age categories there is decrease او decline في الهارت ريت with the usage of nebivolol. طب comparing this with other beta blockers زي البيسوبرولول او الكارفيدالول، actually the bisoprolol had the highest effect early, but later, after the usage of all the three agents, after 7 days, all of them will reach the same effect of heart rate reduction. Regarding the other point, which is the metabolic effect, beta blockers are well known to be not metabolically inert. They have an effect on the glucose metabolism. They decrease the insulin release. They decrease the perception of hypoglycemic symptoms, but regarding the nitric oxide release related to the beta 3 adrenergic receptor activation by nebivolol, this stimulates the nitric oxide synthesis and at the same time simultaneous increased lipolysis, fat oxidation, energy expenditure and insulin action will be favorable in the usage of nebivolol. Comparing nebivolol with atenolol, nebivolol nearly have neutral effect on the blood glucose level and the lipid profile. regarding the central aortic pressure، وده كان احد الاكسبلانيشنز بتاعت الاسبوت ترايل زي ما حضراتكم عارفين ان beyond the blood pressure control with the usage of atenolol for example there was better effect for the other arm which was using the prentoprel or the amlodipine, but this was explained by the central aortic pressure which can be achieved by the nebivolol molecule as quoted from the guidelines of the European Society of Cardiology 2023. Regarding the heart failure, which is the main issue of our talk, we have the seniors trial, which is the evidence of the usage of the nebivolol in heart failure with reduced ejection fraction in the very context. وهنشوف بعد كده هتقول ايه. ايه المختلف في السينيورز ترايل عن other trials اللي كانت بتتاكل البيتا بلوكر usage in heart failure؟ اول حاجه ان هي كانت واخده population of patient which is tough age more than 70. كان inclusion criteria بيستخدموا كل البيشنتس above the 70 years old. And the long duration of the follow-up. It was the longest follow-up duration, which is 1.8 years. Also, the impact on the primary endpoint. All the studies were tackling all-cause mortality. However, in the seniors trial, it was combined all-cause mortality and cardiovascular hospitalization at the same time. So it included two endpoints as a primary endpoint, longest follow-up duration, and the type of patients which were included in the seniors trial. It was tough patients above the age of 70. This is the design of the trial, and let's see the results. The mean age of patients in such a trial was 76.1. Some patients reached 90 years, as you see. Some patients were 90 years. The mean age was 76.1 years, and all the patients were above the age of 70. Also, what is different about this trial, that included patients who have an ejection fraction more than 35%, in addition to those who were less than 35%. About 800 patients were above the ejection fraction of 50. So it includes some patients with HFpEF, very early trial tackling the issue of HFpEF. Regarding the results, all-cause mortality and cardiovascular hospital admissions were reduced by 14%, as risk reduction 14% in comparison to the placebo.
And this was different to other beta blockers which achieved up to 27% and 30%. However, when we do sub-analysis to the seniors trial, including patients less than the age of 75 and ejection fraction less than or equal 35, we achieved the same risk reduction, which is 27%. So it is the same results as, for example, the Copernicus, which is carvedilol, and nearly like that of metoprolol, which is 30%. This is sub-analysis of the seniors trial, including only patients less than 75 and ejection fraction less than 35. Regarding sudden cardiac death, it was reduced about 38%, which is different from other trials, which is more better. Sub-analysis including patients more than 35% and those less than 35%, both of them achieved beneficial effect of the usage of Nebivolol. However, those patients who were more than 35% didn't reach statistically empowered data to support this data statistically. However, it was present in the results of the trial that there was beneficial effect with the usage of Nebivolol on such patients. And this present analysis suggests that the effect of beta blockade with Nebivolol is similar in heart failure patients with preserved and impaired, however, was not statistically empowered, as I said. And this finding is particularly important for patients with HFpEF, and some positive data of, we can tackle this. So, subgroup analysis of other patients with coronary heart disease suggests that 68.2% of the 2,128 patients in the seniors trial had prior history of coronary heart disease documented and were included in the analysis. Such patients benefited also from the usage of Nebivolol with a fatal, non-fatal acute coronary syndrome and sudden cardiac death reaching a relative risk reduction of 32%. And also, those with renal function with the usage of Nebivolol, all of them had no deleterious effect with the usage of Nebivolol in such condition. Regarding the LV remodeling, we achieved a change in the left ventricular ejection fraction with the usage of Nebivolol, which was also translated to the LV and systolic volume reduction. And subgroup analysis of the patients less than 75.2 years and left ventricular ejection fraction less than or equal 35% achieved a relative risk reduction of 38% in all-cause mortality. So Nebivolol was also well tolerated. About 80% of the patients in the seniors trial reached the dose of 5 milligrams, and about 68% reached the dose of 10 milligrams. And as well known, we achieved the beneficial effect of the drug used in heart failure whenever we reach the target dose, as in all lines of treatment of heart failure. Achievement of target dose was about 68% in the seniors trial, which is more than other beta blocker trials. Regarding the side effects, it showed the lowest side effect among all other lines of treatment using the Nebivolol. Regarding the erectile dysfunction, which is one of the concerns of the patients, those patients who were using other beta blockers before Nebivolol, it reached the erectile dysfunction 34%. When shifting to the Nebivolol, we achieved 59% no erectile dysfunction, and it lessened the effect of the erectile dysfunction as shown in the figure. And again, it was neutral on the metabolic effect. So, the take-home message is that heart failure is a huge burden for patients and health services. Heart failure with reduced ejection fraction should be managed properly according to the guidelines or guideline-directed medical therapy to reduce the mortality and heart failure hospitalization. Beta blockers are one of the 4 pillars of the treatment of heart failure with reduced ejection fraction, and choosing the beta blocker is upon the expertise of the doctor and the physician and the situation of the patient. Beta blockers are also used in patients with mildly reduced and those with preserved ejection fraction, and Nebivolol not only shows the efficacy but also avoids the side effect of the older generation of the beta blockers. شكرا.